I can feel the power of the nature while I write the song down on my paper No more trouble in Musek beréiert e Mënsch an all sengen Dimensiounen, ob dat elo déi kierperlech Dimensioun ass, déi séilesch, déi psychesch oder och einfach déi sozial. Musek verbënnt a Musek heescht och ëmmer en Deelen ënnerteneen. Mir fannen, dass jiddwer Mënsch hei am Land d'Recht op en Accès zur Kultur huet. Dohier ass d'Haaptzil vun der Fondation Aime vun Ufank un, Mënschen, déi ausgegrenzt sinn, mat Musek a Verbindung ze bréngen. Et gëtt keng Kultur ouni Musek. Musek ass eng universell Sprooch, onofhängeg vun Alter, Gesondheet, Behënnerung oder Net-Behënnerung. On oublie son quotidien, on s'évade, c'est même au-delà de de tout. D'Nerven, muss ech soen, deen da laacht héi wann mol eng Kéier eppes doniewent geet, awer et ass, dass et fillt een sech net an enger Hetz, et fillt een sech net, dass een eppes net kann, mee et versicht een mat deenen aneren dat selwecht fäerdeg ze bréngen. Déi Musek hunn ech gär, si berouegt mech, ech denken mir soss näischt, ech vergiesse vill Suergen duerch d'Musek. Et ass immens flott ze gesinn, wéi aus enger ganz einfacher Idee, Musiker hei aus der Philharmonie ze motivéieren, fir an d'Spideeler Patienten opmonteren ze goen, haut esou eng breet gefächert Offer ginn ass. D'Fondation Aime ass net staatlech subventionéiert, dat heescht mir hänke vun den Donen of vun deene Leit, déi un eis Missioun gleewen. Mir als Fondatioun gleewen op alle Fall staark drun a wëllen och weider nach immens vill Leit frou maachen duerch Musek.